Hello khapni takte song norokna hanya hai tini ani ketal video malam suko norok ketal ngito ke ani video no subscribe khlai ani channel no tai norok full support khlaji jajagai tong hangke ketini norok bagai kila kheno nakok mani kok thai norok ni sak future slajagai thangai mano tai norok ni nok nukhung slajagai thangai mano norok ni wan sukmarok slajagai thangmano han bagai khapni takte song tini norok no elambak kathar kok thani kokna ang porikhanar nai nini bukhano se bebak ni slai nai murudi tamoni hinba aroni se nini langmani tuimukrok yor khlayo nung nini khukni kok saya rokno haksal khlaidi tei kok hanya rokbai sakno haksal khlaidi ke khapang takte bukhukchong norok oro saima khna nini bukhano se bebak ni slai nai murudi nini bukha no se jotto ni slai nang kaham ka nai murudi tami bagai hangka nini bukha se nono kaham khlainai hamya khlainai hamya khiklainai hamya tlangnai nono nini bukha nang wan sokna rokhe nang hamya tomane no nang kaham phaimanai hani bagai no jotto ni slai nini bukha no kaham ka nang nai murudi nini bukhano bujokdi khapang takte bukhukchong tamoni hinba aroni se nini langmani tuimukrok yor khlayo khapang takte bukhukchong nini bukha se nono joto kisu kaham khlai mano hani bagano nang nini bukhano kaham ka nai murudi tai ob bukhabano nang nini wan sukmani kaham tai gyan kaham bai nang kaisa aroni nini langmani tuimuk yor khlai tongnai tami ka nang tini nini bukha kaham wan sukmani kaham ka nang joton slai kolok kotor ngai nini bukhani joto tuimuk hatolani tuimuk yorma haike nini nukhungo nini life future yori tongnai nini bukhano nang kaham ka nai bujogi telangi mankhanke ke oro tamu sanadi nung nini khukni kok sayarokno haksal khlaidi tei kok hanya rokbai sakno haksal khlaidi nungka nung oro naidi khapang takte bukhukchong nung nini khuk sayarokno nini khukni kok sayarokno haksal khlaidi khapang takte bukhukchong sung naidi sini bukhungni kok laino saya khlajago belaino saya khlajago hani bagino sung bleno kok saya salayo kok saya phurungo abahai ke khapang takte bukhukchong ang tini ok kok saya obatini direct elambak ni kok saijongo ke norok tini buji khangke norok ni kok samarok joto slaijagai thangnai tomongrok slaijagai thangnai tei kok hanyarok bai sakno haksal khlaidi kok hanyarok bai nijini sakno haksal khlaidi khapang takte bukhukchong ke sung tini naidi sung tebo se kok hanya bai sini sakno godalai thango kangkai sung tebo sitrabo klainai kusung bhati sini bukhano sung murugui manai hani bagani tini oro blakheno nangkok mani kok sabo khapangni takte bukhukchong norok sakno kaham khlaidi kok saya bai haksal ungdi kok saya bai sakno tai khikladi samung hamya bai sakno hamya tai khikladi tomung kaham bai sakno kaham khladi khapangni takte bukhukchong nijini sakno kaham wansukdi nijini sakno kaham khlainani bagui chesta nadi ke tini norokna ang oro elambak ni kokno srai ang porikha roka norok tebo businani bagui wansukdi khapangni takte bukhukchong norok asukno norokno tebo buskango kok kaham norokni bagui tubui phainai tini norok bot video norok ano besirbak chajagui subscribe khlai ang tebo abah kok thairokno nangkukmani norokni bagui tebo tubui phainai asukno hambai।